Sini lai phaijora, khale ni lai phaijora, goro ya se hale yo, kala ya se ke ya, bisi kwtal phailangba, bisi kwtal phailangba, togoi hende lokirok, togoi hende kwchangrok. Goro ya se chwng phaio, kala ya se chwng phaio, chane khoroi chwng phaikha, nungni khoroi chwng phaikha, bisi ni lai jora, khale ni lai jora, togoi hende lokirok, togoi hende kwchangrok, hai goro ya hai, hai kala ya hai. Soman, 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 soman. Dare, dare khalayo, tere, tere khalayo. Togoi hende lokirok, togoi hende kwchangrok. Goro yani basarok, kala yani basarok. Chwng doi bornai, goro ya se bornai, kala ya se bornai. Ma Lokhi bornai, ma Dumro bornai, Shiva Durga bornai, Shiva Siha bornai, ma Kali bornai. Hatal maya chamaya, raja maya chamaya. Goro ya se chwng phaio, kala ya se chwng phaio. Bisi ni lai jora, khali ni lai jora. Togoi hende lokirok, togoi hende kwchangrok. Tiri tiri khalayo, dare dare khalayo. Hatal bo batai. Khajak jak hai hino. Khajak ma to bo sak phil tongo. Bo sak phil tongmani. Puila jokhon khajak hwnwi age prosno khlaijak nogano. Khajak hwnwi age baipuk jorbo ochai angra hwnwi bo thwiwi tha halai. Phung dak dia, ang ar plama bachanai ma bacha ha bo, dui pode phring khila ochai angra, tinta pode, dui pode ya soril, tin pode phring khila ochai angra bachai thwijak. Tama tamano, apha Goreya, tang tahok tham, Goreya, Kalaya, Goreya, Salaya. Bor, bok tahok tham malayo. Aro kwrha ha toha si ochai angra phwrwngha, bi khene khor bo halai. Thwimani, thwi tha halai. Rok tani, latha tani, nin along khlai rwngya ongoi. Bono kwrha phwrwngha dui. Aro kwrha tama, thwijani omot biyo keha. Thwijani bo keha rwngya. Thwijani mano srwngha, tha bochoro keha pheri khilam jahai. Bono hwno chini borok salo bujiya rok. Au hwnwi thwijani omor hwnwi bo hwnwi chini borok halai salo salo borok bo chini phetjak hwn. Bono srwng mani asibar. Bo ochai angrani. Ochai angrani. Erpore apha Goreya, bo sak phei tong kintu khaja seng khai tong hai bo sak phei tongo ma tong. Sak phei chai tongo bo. Sak phei chai tong bo, kothai khlai chai tong bo. Erpore halai jokhon madol jai ta halai borok je thwinai borok, malai ta ochai ni halai bo halai ere kesu. Abo bo khengjak, sakte khengjak, bono ochai kheng, ochai khengya, khabasi ochai khabo, sakte khengjak. Mane Hanuman je men, Hanuman no gorja khalai, grusa, grusa khalai, gorja mo, grusa, i apha Goreya bo arai, baba Goreya bo arai. Bo sakte khengjagwi, bo le chaklai sa sago. Bini jephuk khabo, bo jokhon madol halai thikna halai, borok la hamya chiyani chini Hindu Sanatan dhormo ni jeta hamya siya thikrani enthalai bo nukjak ya kaba. Bini nukjak kabo, wa sadharon duti khla kare, khlai thwtsagwi, kephek bini daily yara himman thamai tabuk bo. Tabuk le mahak somjak bo. Alai chwng mwtai kephek bo thango, mani batang halai bo thango bo. Onyo jaga bo thango bo, sak phil ta mato khai abo tono. Apha Goreya ni to talai, bo saltham sa tongmani le, bono saltham tam, ba salchini hotini ni umlai. Salchini hotini ni umlai. Jemon u hamjan tialai rot to chini ma khajarai. Tabo mon salchini hotini, salchini hotini koli haphe halai. Koli 4,32,000 from mayo koli ni sidri halai bono. Abo 5 din ba 3 din khlai tongha. Ta ke 5 din ba 3 din to. Kya kaini abo khlaiyo, jemon asi gana 7 din, 7 din khlai tongna. Haleni bai nokni desh rajya le bo sai, oi okhagoi, hal ele chaklai ya o. Kintu philti halai bono, abar, abo ba khlaiyo. Nijor Goria cherok bo ma khlai wa phil hadok. Ma kesu saman bo, bo sibola Goria hani hina chwng, aro dino onno sak phili ba, onno mat, oi thang bo. Apha Goria, sat tham tham, jemon tini hale, kono, tini tei diyo 7 din ni kahale, o 7 din hwnba, 7 din karba tini, o si, Osai Yangrani, bono 7 din mahal tini, 7 din kai tini, bono tisagoi, matai no khoi, Osai, matai no tisa mani si kol phis mani, ba kol tisa mani si, matai no jebono khaiya. Matai khaiya phung, ako bo korok ya. Matai tisa, matai no bo khaiba. Oi, nang songkhi bai nong sa nong bono, sara, Tripura ya, Tripura ma bangya, baro Bangla bo, tini tamo nai 21ta dhormo, 21 dhormo, 19ta jati, bokbo joto 19ta jati, mane Christian, Buddho, Hindu, Muslim joto kairego. Kairego to khumja ba kairego. Khlai Apha Goria ni abo ut ekta bosor oiha, ai khlai di hinwi, sai khlai mani, Osai Yangra, khlai mani. I rokno bakha larai tabok chwng upai mano chwng, tama khlai upai man, bini proman mano. Jemon, tapsa borok kai tham an riyo sopaioi khuluma tama hanoi khulum. Apha Goria nwng kwbwi kwbwi Apha Goria joti hal sotti joti abo tona nwng, nwng ano abo tabok basa sla khe maro nai. Mar ha. Ano 4 masini bisi ano busu sakang 4 masini bisi ano buri kai de lai. Kai ha. Ano khe ano basa sla khe maro nai. Mar ha. Mare bok tabok si manasiro surokha bok. Tabok soitto soitto ni Apha Goria song bisas upore bis jemon u Brahmon ya dukhi sa montro la basa ekta bisas. Jani je bisas. 19ta jati, 21ta dhormo, jani je hingsa kore, jani je bisas, bisas upore bis wngnai. Bini bai Apha Goria chwng bisas khlai, Apha Goria nwng bisas khlai, nwng samung tai rwgo. Thik. Oi, bini asirwad la chwng tak. Abo bisi jora lai, bini asirwad mal je Sonaton dhormo, chwng Hindu dhormo ya, chwng Sonaton dhormo. Hindu dhormo wainsa rok se Hindu. Chwng halai Tipra hwnjak je, Bukung Bura hwnjak je Sonaton dhormo se chwng. Chwng Hindu dhormo ya, Hindu dhormo halai bo bul. Chwng Sonaton dhormo chwng sai khilama sai gara. Iswk no sagai ani, ono sachoi rwha.